Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no peb tuaj mus pog nram lub teb chaws Moos Mauj na, peb nce txoj puag pem roob Phu Xas Xus. Mas lub roob Phu Xas Xus no yog ib lub uas siab tshaj plaws nyob rau hauv lub pab thej Laus no thiab na. Mas lub sij hawm thaum koj tuaj txog pog saum no mas pos pos huab zoo nkaus li nyob rau puag saum qaum ntuj xwb na cov phooj ywg na. Kuv yuav yees rau nej saib cov kev uas peb mus ces zoo nkaus li mus rau ntuj txiag teb tsaus, zoo nkaus li mus rau ib qho lawm xwb na. Nej ntsia na, pos huab niab zoo nkaus li nyob rau puag saum qaum ntuj xwb na. Mas lub roob no mas siab siab kawg nkaus li. Tam sim no peb tab tom yuav pib nqis mus rau nram nroog mas yuav kaj zus kaj zus li no mus lawm na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua saum YouTube na, leej twg xav saib xav xyuas xav ncig toj roob hauv pes ces tuaj mus ntawm lub teb chaws Moos Mauj, tuaj mus noj nqaij nas nqaij noog, tuaj mus noj nqaij ntses, mas muaj ntau ntau tas zog no cov phooj ywg na. Lub sij hawm no peb tab tom nqis lias rau nraum nroog mas pos pos huab mas peb tsis zoo tsav tsheb ceev li na, peb maj mam tsav xwb na. Koj tsav ceev ces ib ntsis yuav dhau ruv ya laj plaws ntsis nroj na, peb tsheb tsis tau luag caij ceev li na. Ces peb maj mam xwb na. Yuav yog ua li cas yuav mus pos huab ntshe lub roob siab rau thiaj li pos huab li no na. Ces ntsia zoo zoo tas zog me nas me noog mas koj zaum tes zaws kho siab zim xwb. Koj tsis xwb ntag. Cov me nag tsuag mas los nag tsuag kom sim mas. Tos Hmoob ho los nyob rau teb chaws Moos Mauj no nrov tag npaum no los yog lub me teb chaws toj siab na. Nce zus nce zus nce zus li no xwb na. Koj yeej tsis pom lub kaum hav tod lub kaum hav pem li na, tsuas pom hais tias pos pos huab lawm xwb na. Thiab pom ntua kev uas koj caij tsheb no pom kiag ntawd pom kiag ntawd lawm xwb. Kuv muab yus ua pa taws xwb.